Skangther wo chini bo Smai TV YouTube channel bai krungphlai tongnai joto mma mpha takhu mkhu ha no phaiyong no khakchangmo ni chubai yaphai ou. Khakchang, tini yo nrao social media ni yo, nrao news channel ni yo phai ye ang bai kauma salai ni phaimo. Akhe bai poila wo nrao no khaphang khakchangmo khlum bai ma ri phi ou. Mang bai hing khe tini yo chung bo topic no thanng nai, kma bai ye Rekchak Raiksong mmung bai bahcha phi keha political party. Hing khe mang bai ye Bru ha Autonomous District Council sai phi bo topic no. Are dei khe ne. Are khe bai ye khakchang ou. Poila wo tini 24 March bosi 2024. Sarikchang ni jora wo chung nrao bai bodei topic rao no tui ye chini Bru jati ni salai ni bo panda wo jora maimo. Akhe chini Tripura hathái wo tongnai, akhe Tripura hathái ni phathar India haktor, akhe India haktor ni phathar wo tongnai joto Bru jati rao, akhe 20 different tribes tongnai rao, bo kauthai rao chung sile nang, aro mo ye. Abo ni khuiphi ye social media wo je chung no nangkhruh ye tongnai, chini bo Bru Raikchak Raiksong United, Bru ha Autonomous District Council, saingthing yo chung no brao ni jora no khui ye, chini mani sengkrak mani kaukrung ong ye nangkhruh ye tongnai, social media ni yo, tre tre ni yo, chini bai ye kautma kaham pri ye tongnai. Brao no se tre bai khaphang khakchangmo khlum bai. Chini Bru Raikchak Raiksong United ni yo ang as a president ongmo dei yo, nrao no khlum bai ma ri phi ou. Aro mo ye Bru Raikchak Raiksong United. Bru ong ye kma mi BADC ma sai ni. Chung ma saimo khe Tripura wo chung rajtontro bupheh ye democracy country ongphai ha. Abo ongphai phuh wo chung naiha, thunglaiha, tini yo 70, 75, 70, 75 years chung kai kha. Kaham hamya, kchaoh, ksom, phui, khrang, national, regional, A to Z chung pailai ha. Tang. Are khe bai ye chung pho keha Isor sristi khemo, brouh snammo jati ongmo dei yo. Chung pho keha Bru jati. Bru jati yo se mani sengkrak mani kaukrung hing ye ksung waksung wo oitihasik history yo pho chini mani sengkrak mani kaukrung hing ye record ongsa ye phai ou Bru jati yo no baihkhouh. Abo ongmo dei yo chung chini 75 years thungma thing yo chung nuh ha chini mani sengkrak mani kaukrung 1400 hoite 1516 AD ni bsing rao wo se chini Bru Raikchak Raiksong mani sengkrak mani kaukrung Tripura raja no drao ye laruhnai rao. Brao ni oitihasik wo tini ni jora wo brao ni sningmari, brao ni sningmung chung nuh ya. Abo Doinomanikko ni saoh wo brao Chief of General Army, sengkrak ong ye bo ha no drao ye laruh tini rao. Arphuh wo. Hing khe arphuh dei yo brao taoh pho se proof tong ou joto chini Tripura wo tongnai akhe Tripura ni phathar tongnai joto Bru jati rao akhe boro wo 20 different tribe tongnaima akhe tre tre phathar ni pho no si ou. Kma hing khe abo proman khe Bru Raikchak Raiksong Hossain Saho hing ye nai ha. Bung ha sih phai mi raja ni ha, raja ha sih phai thing yo. Brao no khe senapoti krak ong ye. Taoh dei khe Chief of General Army hona. Mkha krak phaingnang. Tainai pho krung. Abo dei ma brao se abo ha no drao laruh ye, kaman no seih laruh ye, brao seih laruh ye taoh pho no chung Agartala pho no abo kaman berai te. Himba tre tre jati ni tre tre dopha ni brao ni statue, brao ni memorial chung joto nuh ye tong ou, brao ni khe tini yo oitihasik yo kapho ye te. Khe abo Bru jati ni, ang bai chini sningmari kmar, kmar, kmar ong thanngmo bo ye, Bru Raikchak Raiksong United. Keha bung Bru ongmo dei yo, bung no bo chung tuisa nai nang ou. Ye bini mmung wo chung Bru Raikchak Raiksong United. Bru hing ye keha political party ma snam ou. Acha, bo snammo khe, mas khe ksih hi, poila chi, mane kasa phai ha. Bamsa kaphi ha na, abo no tui sanai, khakchang phi ou, hing khe bo khe bo lai thanngnai, sa 22 December, bosi saisi khol, bosi 23. Arphuh wo poila. Arphuh wo poila chung Tripura haste ni Honorable Governor thing yo chung memorandum pes khe ha, memorandum yaphaihmo ni loge loge bung khakchang ye chung no, bung bai khe bung jora ri yagmo ni baoh ye kaham khe ye chung kauma klauma khe salai ye jora kaham mai ye bung bai khe kaham khe bo no tui ye chung bo no sa ha chini Bru jati ni Tripura wo chung asuh raja raja to khe sai phai ye chini Chief of General Army ong sai phainai Bru jati rao tini yo chung PVTG yo souh tha. Bodei kauthai rao salai bung bai jora remo klau khe ri ye chung. Bung pho sa ou, jati kcham nrao ongmo dei yo. Nrao ni jati no je nrao bo topic no tui phaimo. Chung topic tuinamo khe Bru ha Autonomous District Council. Abo tong ou, secondly khe bo Kaubru kau no recognition state level wo chung no pho khe ri ni thou. Demand. Demand. Akhe chung Bru, Reang, Reang, Reang ong thanngmo abo chung jati keha se, same jati. Bru jati se chung. Abo keha chung no recognize khe ri ni thou. Akhe chung PVTG ong ye thanng ha 20 different tribe ni bsing yo pho. PVTG ong ye thanng ha, abo PVTG ongmo dei yo chung no pho keha phiouh naima lama khe pisti, kma bai PVTG chung souh ye thanng ha, 1975 wo 75 jati kau. Bharat haktor wo rtamo dei wo. Rtamo dei yo 75 jati ni bsing yo North East ni bsing yo keha Manipur hathái wo keha tong ou, Tripura hathái wo keha tong ou. Tripura hathái ni khe chung Bru jati rao no. Bru jati Reang hing no soi di ou, Reang recognize ong thanngmo ba. Reang no abo no Bru jati. Boro ni baoh ye chung no keha PVTG scheme dei khe crore crore India government kma thanngnaiha bo jati rao le. Bebe thapra re pho maha sasa mai ya, bebe ottachar khe pho maha sasa mai ya, bebe dumsuh naisuh khe pho maha sasa mai ya, being khusuh dei kraimo se chapai ye ma tong ou brao le. Akhe mo bo jati no kma thanngnaiha brao no chung mthang la rao no bo purthimbi ni hing ye chung no crore crore tini ye PVTG scheme ye ri ye tong ou. Are khe bai chung kmai thanngnaiha, kmai thanngnaiha abo confusion tong ou, mnusu ni. Chung tini lasing pho chini Bru jati rao siphai ya khou. Himba sinai pho no tong ou. Are khe bai ye keha chung naihoih khe nuh ou abo example. Buktui yo Andaman and Nicobar. 31% ni chung keha chung mai ye tong ou chakri bakri ni khetre pho, tre tre ni khetre wo pho. Mai ou bo se chung 20 dopha baohlai nai abo no. 20 dopha baohlai thing yo. ST category yo. ST category yo. Hing khe 20 dopha baohlai nai, 20 dopha baohlai nai. Bekhe chulai nai chung. Chungba development ong nai, chini identity crisis ongmo chung thang tong nai. Hing khe chung traditional, chini cultural, chini customary law. Ong nai se khe particular keha community ni pass ong thanng khe abo maha bai ya. Thanngha mano buktui no hing ye abo no chung kaham khe manchilai nai. Thanngha ya khe nini nangmo, Koloi ni nangmo, ang pho support ma khe nai. Bru ni nangmo, Bru ba Reang ni nangmo, ang Debbarma pho support ma khe nai. Debbarma ni takhu ni nangmo, ang Jamatia pho support ma khe nai. Jamatia ni nangmo, ang Tripura takhu pho support ma khe nai. Abo khe se thanngha thungra kra, waphi pho konghang khe phai mai ou. Bo se mchohhang khe phai mai ya hingmo le. Nini pho nangmo, aini pho nangmo, bo se are ya. Chung nai nai mi bo Bharat haktor wo thungmungma wo khe. Huba huktu tang tong phuh khe bo phaising se harao phaising. Mala phanglang, tai chalai phuh khe bo thangsing se harao thangsing. Jati ni ha ni identity crisis ongmo ni mutui krai ri krai ri ye samo nuh ou. Paithaoh wo khe montri, MLA, minister mai nai, MP mai nai. Bini particular bini keha chouh bai song thanng le koi. Nung ha chung jati ni kau se samai ya tong. Hingkhe ba nini nangmo, aini nangmo, tre keha jati ni nangmo. Abo lo chung support khelai khe se. Abo se thanngma khe ni. Bodei khe analysis khe ye chung mai ou. Khe abo ni khuiphi ye. Mao mai Bru ha Autonomous District Council ma sai mi, abo ma saimo khe taoh Tipraland mai tha. Tipraland mai thanng khe chini ST reservation Tripura ni keha particular Tipra rao ni ha success ong thanng khe chung tre je minority ST category tongnaima, bo le bini khusuh di kraimo. Se mai ye thanng nai. Hing khe bung chakri pho mai ya thanng nai. Police prosason pho brao, administration pho brao, political power pho brao, lo ong thanng nai. Khe akto le aste no chao tai pho bar bar ma sao. Ang pho se abo reservation pai nai. Kma mi taoh ST hingmo le, bo hai sankhlai, tola le khe, tribes rao khe, 20 defence tribe rao. Hing khe 20 defence tribe ni keha particular jati ni ba ye, abo statehood full fledged ong ye thanng khe, abo minority jati ni ba ye le bini reservation pai ye thanng nai. Abo bai se chung example compare khe nuh Mizoram wo. Mizoram independence ong ye kho phuh wo Bru jati rao bsa thui ri ha, bsa MNA rao, General Army ong tongnai pho tong ou, aro wo Chief of General Army ong tongnai pho tong ou. Ta khum khum tom sulaimo bai, slaulaimo bai. Chung achaimo se takhunoi se hinglai kho. Akhe ongnaima zaga wo jokhon MNA no ma moimo, koto broi chrai, chini huba haba khe chánai kma khe nai. Takhunoi haba, pura sacrifice khe hamkha ri hing ye. Khe last wo mai ha. Hing khe bsa ha ang phuh wo, Sikh Punjab de ong ha, regiment de ha, nini Dogra regiment de ong ha, bsa ha ma kaulai ha, bsa ma tailai ha, bsa thui thanng ha. Chung bo hi hi, Mizo takhu rao bai baha baha thanng ou chini bo. Tuke pai pho lama ya ang bo. Chini rangma rinai rao. Bo se paithaoh pho le ma thanng na Mizoram. Mizo rao ni hayong thanng ou. Tini abo porinam kma hala, chung nai khe nuh ou compare khe khe. Bru hing de ma soi tini aro, Reang hing de ma soi, chakri de mai, mai ya na. Hing khe aro Bru Reang le Mizoram wo le kroi hing se ong ye tha. Sei todro chini Tripura pho bo position phai nai. Ang bo ye chung pho kthang tong chu omoro. Chung pho keha Isor khemo de, jati mo de, joto, sudu chung Bru jati maha ya. Joto 19, 20 defence tribe tongnaima ni, bodei khe janja ni saimarma, janja ni maimarma. Chung politics ni taoh bahcha ha. Phai di chung tanglai na, joto 20 defence tribe. Thaha ma thanglai na, bo se janja ni sningmari, janja ni thangmari, janja ni mani kau. Mani kau keha ni kma khe, tre keha le kma ya de. Kokborok speaking chung ha. Kaham kau saimo. Kokborok speaking ni yo khua yama pho tong le khe tre. Abo jati ni pho mani kau kma khe bung pho kma thanng nai purthimbi ni. Bo se ang sanaimo khe. Ang bo ye chung pa hala khe ye sainai nai. Bo se, bo khe keha phereh mai chini Bru ha Autonomous District Council saimo khe. Tripura bo tai pho samo, bo dei same same ong ye thanng nai. Boro keha ni mmung wo state full fledged ong ye thanng khe, minority jati, ang pho no bini administration under wo ong ye ma thanng nai, bini khusi di kraimo pho ma chaya ong thanng nai, chakri bokri pho mai ya. No andolon porjonto khela mai ya ong thanng nai, line no ma bai khlai ya ong thanng nai no. Bodei khe position no somoi se chung pho, bini phereh mai ya, 20 defence tribe bai phereh mai ya, chung pho Bru jati second largest population ongmo dei yo. Nung jesu second largest population ni sa ye tong pho, ang phuh le ST reserve keha particular jati ni baoh ye statehood full fledged ong thanng khe, abo pho minority jati se ong tha. Second, third, fifth, par tong na bole koi, fourth, fifth. Bo pho minority se ong tha. Abo dei khe se kmai thanng nai. Bikhe kma nai, bini kau kma nai. Waiha bai le ong thanng ya, bini kaimali chumali kma nai, bung chakri yo mai ya nai, competitive wo bung chance mai ya nai. Abo dei khe se chung kmai thanng nai, analysis khe sao khe. Akhe bai se chung pho keha joto jati no against khe mai ya, phai di sainai na pala se, nrao ni demand pho chung support khe nai, chini demand pho nrao support khe di, bo se thanng ma le koi. Bodei khe analysis khe ye chung, keha chung, tre keha, takhu Jamatia ni, takhu Tripura ni, takhu Debbarma ni, bini ha no chung la ni hingmai ya. Bini pata no chung la ni hingmai ya. Bru jati ni, chung le 20 tribe ni thing pho PVTG yo souh ye thanng ha. Chini second largest population ong ye tong ou. Abo bai chung pho chini mma ni kau nangnai. Chini keha patta, chini jot zaga, chini rayoti, chini LOT. Chini dominant area, je zaga wo chung 70%, 80% chung majority compact area. Abo no se chung demand khe nai chini protection bo ye. Chini sningmari metmon bo ye chung pho keha bele boundary time pho sa ha, dum paila ha. Time pho samo bo chini Sampha state ketham raijo wo bele janja ni dominate area dum paila ha. Protection bo ye. Abo khe se phathar desh bidesh o tre tre ni chini border si tongphai pho, chini kma kma khe tongphai pho chung protection khe mai nai. Takhu Debbarma pho Khowai district yo tong khe North district yo phai nangkhruh phai mai ya loge loge. Hing khe jang bai le joto tongnai ro tongmo khe jang brouh no protection ma khe sao nai. Ar khe bai se chung Bru ha Autonomous District Council ma sai ou. Hing khe abo ni khuiphi ye chini bromnang governor honorable no chung tre keha memorandum ma khuisoingmo kma nai di. Tini yo bsa ha bosi kai tha, abo ni bsing yo Tripura bai Mizoram ni border chini betha big issue. Sbo nuhphai hala abo no, na central government, na Tripura government. Analysis khe phai khe, visit khe phai di, phai nai phai di field o. Aboro maha chini Bru dopha rao border wo are ye tongjao. Brao ni khokchuimo no, Mizoram bai Tripura ni border no. Chung no jeba khupo no, jeba kautma rao bo chini Smai TV ni deing yo kasari ni mchu khe, phnuh ni mchu nang mi ong khe, bo screen wo contact number ri ye toingmo bai nrao krunglai mai nai. Jeba ni kautma pho Smai TV khakchang ye yachaoh sa ou, joto no khakchang ha.